Halo, selamat pagi. Dan kami aviary Deso. Kegiatan kami di hari Minggu adalah 1 September 2024 adalah meletakkan telur ke mesin penetas untuk telur puyuh Meksiko yang berwarna putih, sedangkan yang sebelahnya adalah telur puyuh batu yang berwarna. Kurang lebih 15 hari untuk telur puyuh batu yang nanti akan menetas, sedangkan untuk telur puyuh Meksiko kurang lebih sama dengan ayam sekitar 21 sampai 25 hari. Selanjutnya ketika sudah menetas kita jemur. Untuk anak-anak yang masih berusia sekitar 7 hari, ketika nanti usia sudah mencapai 3 minggu kita akan pindahkan ke kandang pendewasaan. Wah, lucu sekali nih ya ayamnya. Ini adalah kandang pendewasaan untuk puyuh batu dan puyuh Meksiko. Mereka dikenalkan dengan cuaca di luar, sehingga kami harapkan ketika dewasa mereka sudah terbiasa. Selanjutnya adalah telur puyuh Meksiko. Satu induk per hari bisa bertelur 2 butir ya untuk per betinanya, sehingga dalam 1 minggu saja telur sudah banyak sekali. Terkadang kalau mesin penetas belum selesai, maka telur kita manfaatkan untuk bikin bakso, cemilan dan sebagainya. Wah, burung puyuhnya sangat sehat-sehat. Makanan mereka hanya jagung sama fur, dan minuman menyediakan vitamin. Ini selanjutnya adalah burung puyuh yang hidup bebas di alam aviary.